atongoria a MWAHU-INI wa UDA MATONGORETIO nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ CLEOPHAS MALALA nĩmambĩkĩte kambĩini cia kũhũrĩra Ndereti ya Kigina ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gwakĩrĩria makĩria kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na Malala ayakorirwo akĩaria mwena wa KAJIADO nĩmateteire Ndereti ĩno na kuga no nginya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William RUTO ekĩre mawatho maritũ nĩguo kũhũthia economy ya bũrũri witũ wa Kenya. UDA ametengeneza budget yake ambaye kesho ndio tunapitisha ile finance bill, ile second reading kesho ndio inaenda kufanyika. Hao majamaa wameanza tena fujo, wanasema hawataki finance bill. Sasa bila finance bill tutapata wapi pesa ya kukuja kuregesha gharama ya maisha chini? Tungependa kuambia Raila Odinga, tungependa kuambia Azimio wapatie rais wetu nafasi, na mimi kama Secretary General naenda kuongelesha wabunge wetu wa UDA na wa Kenya Kwanza asubuhi kesho. Na kesho mtaona mambo. Mtaona hii majamaa wanapiga kelele na hawana numbers katika hiyo assembly. Wako watu wachache wanapiga kelele. Na tunasema kesho ndio mtaona maneno. Niko na uhakika, nataka kuhakikishia hustlers wote kwamba ile mradi ya housing inaenda kupita kesho na finance bill ya 3%. Housing levy ni mipango mazuri kwa watu wa Kenya. 35% ambayo ilikuwa ni 30% sasa imeongezwa another 5 kwa wale watu ambao analipwa mishahara ya juu. Na tugaikihoka mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William RUTO na ũkorwo akĩrora na kinyi riboti ĩyo ĩgĩmaine na Ndereti ya Kigina kuona